Ten pijany albo niespełna rozumu. Zajebałem w coś! Nic się nie stało. Przepraszam! Chyba działa. Dobra, spokojnie. Się przywitaj, no. Dobra. Cześć YouTube, ja jestem Niklaus, to jest gra w super wirtualnej rzeczywistości Gorn. I przede mną stoi ją łysy zbrodniarze. A tu mam bronię do wyboru, tak? Tak. I mogę sobie wziąć na przykład Żeby ją... to. Tak, na ten. A to jest chopie gumiane! Dawaj, No i czat. i masz takiego gościa, cesarza takiego, kim on tam jest. I powiedz niego, co on tam napisał. Salute me and fight peasant. Czyli co, mam salut rzymski zrobić? To mnie zbanują na YouTubie. Nie, to ręce do góry obydwie podnieś. A jak to puszczę, to wy... O kuwa. Dobra. I możesz normalnie, wiesz, A mogę rzucić tym? nie, uniki jak bokser, schylać. O! Aż mi słafon wy... A! Ej. No tym mu nic nie zrobię, bo to jest gumiane. O! Ten pijany albo niespełna rozumu. Zajebałem w coś! Nic się nie stało. Przepraszam! Chyba działa. Dobra, spokojnie, ja nie wiedziałem, że tak daleko rękę. Co tu jest przede mną? Nie wiedziałem, że tak daleko rękę. Nie, stolik. Ja się muszę do tyłu trochę odsunąć. Chodź do tyłu. No. A no, Dobra. tu możesz grać. Nic się nie stało, jak działa, to działa. Dobra. To niech oni lepiej do mnie podłażą bliżej. No idź już, idź. Nie, bo łatwo stracić tu ten. No, bardzo łatwo. O, ciulów to. Możesz na przykład jedną broń wyrzucić i jakiegoś chłopa sobie podejść do chłopa tak pod pełni, jak to zrobiłeś na tym. I możesz go w ogóle złapać jak Czekaj. To już jest za nas. Bo już padł. Chyba po mnie. Dobra, a są jakieś tryby inne? Czekaj, ja tego sprawdzam. Jest git. XD. Nie popadzie, lekko było. Tam masz, jakby co? No. Tam masz ekran. No dobra, no. Tam. I tak jest bezpiecznie. No musisz podejść. O, właśnie w ten sposób. Aha. Podejdź To do są wajchy. opcje. Znajdź wajchę. Czekaj, bo tu mam Champion Battle. Dobra, spoko. Znajdź se wajchę i ten. No tu jest wajcha, ale I to jest tryb przesuwasz. areny, Jest czy jest coraz ciężej. jakiś... Jest arena coraz ciężej. Czekaj, po a prostu. ta wajcha jest do czego? Bo A jest tu windą tryb. jedziesz, to możesz zobaczyć co tam jest. Aha, no dobra. Aha. You are not ready. To unlock get double kills. Unlocked. Aha, to są bronie do odblokowywania. Aha, no czaję, spoko. Dobra, to ja chcę wrócić. A mogę niżej jeszcze? Co się dzieje? Aha, to są dalej bronie do odblokowywania. No dobra. To wracamy. Jedź! Jak na grubie szolą. Arena, no dobra. Ale to łażenie to jest... Czuję się, jakbym był takim człowiekiem bez nóg. Takim, wiecie, w tej grze w Wolfensteinie takie były na samych tych... samych rączkach. Dobra. A jak nie chcesz trzymać, to puść na przykład, puść to. Nie. Ty możesz go puścić, ej. No. I teraz tu jest taki przycisk, daj ci tu na No. mierze. Jak tym przyciskiem, tu. No. Tu jest przycisk, jak tym przyciskiem złapiesz wyżej. Tym? Kciukiem, nad tym. A, nad... Tym przyciskiem Lol. łapiesz, to coś na stałe łapiesz, nie musisz trzymać. Aha, dobra. Idź. Dobra, no to... Dowej. Alinki, Alinka! Team, taki robi
Ej, ciężkie to jest całkiem. Bo masz ciężkie poziomy. Dobra, ostatnie podejście. A, bo bronię odblokowujesz, nie? Masz ino 3 takie. Słuchaj, jak będziesz... Bo tam się zabijał, zjeżdżało tą windą i tam ty były sobie inne. Próbuj to poruszanie się, bo ono jest bardzo ważne, bo jak ty kogoś powalisz, Aha, podchodzisz do niego i oni czasami mają tarcze, miecze, lepsze broni od ciebie, wiesz? aha, Po prostu... dobra. Nie, ale musisz takie większe zamachy, jakbyś na nartach. Aha, O! ale to w sumie on na się... zmianę jest raz lewy, raz prawy. O, w ten sposób, widzisz? Aha, no dobra. To się czuję, jakbym grał kaleką bez nóg. Dobra, bronie, chodźcie tu. To jest słabe. Tą kulę, masz tą kulę do wyboru? Jaką kulę? Właśnie ją wyrzuciłeś. Ale to jest takie se... Aha, mi się ten zaczęło. Ej, a gdzie znikły bronie pozostałe? Aha! Na pięści zużyje, stary. Dobra. Jaki od Alimbro. Teraz z kopa nie idzie. A, no dobra. Koniec gladiatora. Niesamowita przygoda. Dobra.